Desde hace miles de años, los seres humanos hemos estado profundamente ligados a la naturaleza. Antes de que existieran las ciudades, el ruido y la prisa, nuestro hogar eran los bosques, las montañas, los ríos y los cielos estrellados. Allí encontrábamos todo lo que necesitábamos para vivir, pero también hallábamos algo más: paz, silencio, inspiración y conexión con algo mucho más grande que nosotros. Hoy en día, en medio de la rutina acelerada, el exceso de pantallas y la desconexión con nuestro propio cuerpo, muchas veces olvidamos que la naturaleza sigue estando ahí, esperándonos para recordarnos quiénes somos y devolvernos a nuestra esencia. Conectar con la naturaleza no es simplemente dar un paseo o mirar un paisaje bonito. Es una práctica espiritual profunda que puede transformar nuestra vida, nuestra mente y nuestro corazón. En este video vamos a descubrir juntos 7 beneficios espirituales que se despiertan cuando abrimos el alma a la naturaleza. Y no te hablo de algo lejano o abstracto, sino de experiencias reales que todos podemos vivir sin importar dónde estemos, porque la tierra, el cielo, el viento y el agua están siempre dispuestos a mostrarnos su sabiduría. Así que te invito a acompañarme y dejarte llevar, porque estoy segura de que después de escuchar todo lo que voy a contarte, vas a mirar el mundo natural con otros ojos y sentirás un llamado profundo a volver a él. El primer beneficio espiritual de conectar con la naturaleza es que nos ayuda a recordar que somos parte de un todo. Muchas veces creemos que estamos separados del mundo, que nuestra vida ocurre únicamente en nuestros pensamientos, en nuestras preocupaciones o en los espacios donde nos movemos día a día. Pero basta con sentarse bajo un árbol, escuchar cómo cantan los pájaros o mirar cómo fluye un río para darnos cuenta de que la vida no se trata solo de nosotros. Hay un ritmo mayor, un ciclo universal en el que estamos incluidos. Cuando respiramos el aire fresco o sentimos el sol en la piel, nos integramos en esa danza natural y dejamos de sentirnos tan pequeños o aislados. Espiritualmente, esto nos recuerda que no estamos solos, que hay una red invisible que nos sostiene, donde cada ser, desde la hormiga hasta la estrella más lejana, cumple un papel importante. Esa sensación de unión puede transformar la manera en que vivimos, porque nos invita a dejar el ego de lado y a sentir que siempre estamos conectados a algo infinito. Cuando logramos vernos como parte de ese todo, también comprendemos que nuestra vida tiene un propósito dentro de la gran trama de la existencia. No estamos aquí por casualidad ni desconectados de lo que nos rodea. Cada acción, cada pensamiento y cada emoción que generamos tiene un impacto, aunque a veces no lo percibamos. La naturaleza nos recuerda que así como una gota de agua forma parte del océano, nosotros también influimos en la energía del mundo. Y esa conciencia despierta en nosotros una gran responsabilidad, pero también una paz inmensa, la certeza de que pertenecemos, de que somos necesarios y de que la vida, con todos sus misterios, nos incluye en su diseño perfecto. El segundo beneficio es que la naturaleza calma la mente y nos ayuda a entrar en un estado parecido a la meditación. Quizás te ha pasado que, después de un día lleno de estrés, sales a caminar entre árboles o te sientas frente al mar y de repente, los pensamientos que no dejaban de dar vueltas empiezan a apagarse. No es casualidad. La naturaleza tiene una frecuencia vibratoria más alta y más armónica que la que solemos experimentar en las ciudades. Los sonidos del viento, del agua o de las hojas en movimiento generan una sensación de relajación
que facilita que el cerebro entre en ondas más tranquilas, como si meditáramos sin esfuerzo. En ese estado podemos conectar con nuestra intuición, con el presente y con esa voz interior que tantas veces ignoramos en medio del ruido. Estar en la naturaleza es como darle a la mente un respiro, un silencio necesario para volver a escuchar lo que realmente importa. Al permitir que la mente se aquiete en la presencia de la naturaleza, también nos abrimos a una conexión más profunda con nuestro ser interior. Es como si el murmullo del río o el susurro del viento funcionaran como un puente hacia un estado de claridad y expansión. En ese silencio cargado de vida, las preocupaciones pierden fuerza y lo que parecía enorme se vuelve pequeño. La naturaleza nos ofrece un espacio seguro donde podemos soltar la tensión acumulada y simplemente ser, sin máscaras ni exigencias. Y en esa calma, descubrimos que las respuestas que buscamos no siempre están fuera, sino en esa quietud interior que florece cuando nos dejamos abrazar por el entorno natural. El tercer beneficio espiritual es que la naturaleza nos enseña el poder de los ciclos y la aceptación. Piensa en las estaciones del año, la primavera con su renacer, el verano con su abundancia, el otoño con su desprendimiento y el invierno con su quietud. Cada estación tiene una belleza y una función. Nada se apresura y nada se detiene antes de tiempo. Cuando conectamos con la naturaleza, aprendemos a aceptar que la vida también tiene ciclos, que hay momentos de florecer y momentos de soltar, días de energía y días de descanso. Esto nos ayuda a entender nuestros propios procesos sin juzgarlos. Espiritualmente, la naturaleza se convierte en una maestra que nos muestra que todo tiene su momento perfecto, que no necesitamos forzar lo que aún no está listo ni aferrarnos a lo que ya debe irse. Esta sabiduría trae una paz profunda porque nos enseña a fluir en lugar de luchar contra lo inevitable. Al observar estos ciclos naturales, también comprendemos que incluso en los momentos de aparente quietud o vacío, la vida sigue trabajando en silencio. Bajo la tierra, en pleno invierno, las semillas se preparan para germinar. Del mismo modo, en nuestras etapas de descanso o de incertidumbre, también estamos gestando nuevas fuerzas y aprendizajes. La naturaleza nos enseña que no hay tiempos perdidos, que cada fase es necesaria y sagrada, y que lo que parece una pausa en realidad es parte del proceso. Esta visión nos ayuda a reconciliarnos con nosotros mismos y a confiar en que, aunque no lo veamos de inmediato, todo lo que vivimos tiene un propósito dentro del gran ciclo de la vida. El cuarto beneficio es que la naturaleza despierta en nosotros gratitud y humildad. Basta con observar un amanecer, un campo lleno de flores o un cielo nocturno repleto de estrellas para sentirnos maravillados por la magnitud de la creación. Cuando estamos frente a la grandeza de la naturaleza, nuestro ego se disuelve, las preocupaciones parecen pequeñas y nuestro corazón se abre a la gratitud. Esa gratitud no solo se queda en un sentimiento bonito, sino que espiritualmente nos eleva, porque cuando agradecemos, nuestra vibración se expande y nos conectamos con energías de amor y abundancia. La naturaleza nos recuerda que hay un milagro constante sucediendo a nuestro alrededor y que nosotros somos parte de ese milagro. Esa sensación nos transforma desde dentro y nos impulsa a vivir de una manera más consciente y compasiva. Además, al despertar en nosotros la gratitud y la humildad, la naturaleza nos invita a valorar lo simple, aquello que muchas veces pasamos por alto. El canto de un ave al amanecer, el aroma de la tierra mojada después de la lluvia
o el brillo de una luna llena nos recuerdan que no necesitamos grandes cosas para sentir plenitud. En esos momentos, comprendemos que la verdadera riqueza está en lo que no tiene precio, en lo que se nos regala cada día sin pedir nada a cambio. Esta conciencia nos conecta con un estado de abundancia real, donde dejamos de enfocarnos en lo que falta y empezamos a reconocer lo mucho que ya tenemos. Esa mirada agradecida no solo transforma nuestra relación con el mundo exterior, sino también con nosotros mismos, porque aprendemos a honrar la vida en todas sus formas. El quinto beneficio espiritual de conectar con la naturaleza es que nos reconecta con nuestro propio cuerpo. Muchas veces vivimos desconectados de lo físico, tratando al cuerpo como una máquina que debe cumplir, sin escuchar lo que necesita. Pero cuando caminamos descalzos sobre la tierra, sentimos el agua en la piel o respiramos aire puro, volvemos a habitar nuestro cuerpo de una manera distinta. Esta práctica, conocida también como grounding, tiene un efecto espiritual profundo. Nos ancla en el presente, nos limpia de energías densas y nos recuerda que el cuerpo no es un obstáculo para el espíritu, sino un templo sagrado que nos permite experimentar la vida en esta tierra. Conectar con la naturaleza nos enseña a honrar el cuerpo y a cuidarlo como parte de nuestro camino espiritual. Al reconectarnos con nuestro cuerpo a través de la naturaleza, también aprendemos a escucharlo con más sensibilidad. El latido del corazón después de una caminata, la calma que sentimos al respirar aire fresco o la energía renovada tras un baño en el mar son recordatorios de que el cuerpo habla y que cada sensación tiene un mensaje. En lugar de verlo como una carga o exigirle sin medida, empezamos a percibirlo como un aliado, como un canal sagrado a través del cual el espíritu se expresa. Esa reconciliación nos ayuda a tratarnos con más amor y respeto, cultivando hábitos que nutran tanto lo físico como lo espiritual, porque entendemos que el cuidado del cuerpo es también un acto de gratitud hacia la vida misma. El sexto beneficio es que la naturaleza despierta la creatividad y la inspiración. Quizás lo hayas notado. Cuando te sientes bloqueado o sin ideas, basta con salir a caminar en un parque o mirar un paisaje para que, poco a poco, surjan nuevas ideas. La naturaleza tiene una energía expansiva que abre nuestra mente y nuestro corazón. Los colores, las formas, los sonidos y los ritmos naturales estimulan la imaginación y nos recuerdan que siempre hay nuevas formas de ver la vida. Espiritualmente, este despertar creativo es importante porque nos conecta con nuestro poder creador, con esa chispa divina que todos llevamos dentro. La naturaleza nos inspira porque en ella no hay rigidez, todo está en constante movimiento y cambio, y eso nos anima a ser flexibles, a atrevernos a crear y a confiar en nuestras propias capacidades. Cuando dejamos que la naturaleza nos inspire, también aprendemos a observar con otros ojos, a descubrir belleza y posibilidades donde antes solo veíamos rutina. Un simple atardecer puede enseñarnos sobre la armonía de los colores, el canto de un ave puede recordarnos la importancia de expresar nuestra voz y el movimiento del agua puede inspirarnos a fluir en nuestros proyectos con más ligereza. La creatividad que surge de la naturaleza no se limita al arte o a las ideas. También se traduce en nuevas formas de resolver problemas, de relacionarnos con los demás y de vivir con más autenticidad. En ese sentido, la naturaleza se convierte en una maestra silenciosa que despierta nuestra capacidad de crear vida en todas sus formas, recordándonos que la chispa divina que está en ella también habita en nosotros.
El séptimo beneficio espiritual es que la naturaleza nos ayuda a sanar. Y aquí no hablo solo de una sanación física, que por supuesto también ocurre, sino de una sanación emocional y espiritual. El contacto con el mundo natural limpia nuestras energías, alivia cargas que llevamos en el corazón y nos reconcilia con lo que somos. Muchas culturas ancestrales lo sabían bien y utilizaban rituales al aire libre para liberar emociones, pedir guía o agradecer a la vida. Sentarnos junto a un árbol, abrazarlo, caminar junto al mar o simplemente cerrar los ojos bajo el sol puede ser una terapia profunda que nos devuelve equilibrio y fuerza. Espiritualmente, la naturaleza nos sostiene como una madre amorosa, nos muestra que siempre podemos volver a empezar y que no estamos rotos, sino en constante transformación. Cuando nos permitimos sanar en la naturaleza, también descubrimos que ella tiene la capacidad de reflejar nuestras emociones y ayudarnos a liberarlas. El viento puede llevarse nuestras preocupaciones, el agua puede limpiar nuestras tristezas y la tierra puede sostener nuestras lágrimas sin juzgarnos. En esos momentos de entrega, sentimos que no necesitamos palabras para ser comprendidos, porque la naturaleza nos acoge tal como somos. Esa sanación espiritual no siempre significa que todo desaparezca de inmediato, sino que nos devuelve la confianza, la serenidad y la fortaleza para seguir adelante. Nos recuerda que, así como un bosque se regenera después de una tormenta, nosotros también podemos renacer después de las dificultades. Al comprender estos 7 beneficios espirituales, nos damos cuenta de que la naturaleza no es solo un lugar para visitar de vez en cuando, sino un camino de conexión y de despertar interior. Cada vez que elegimos salir y estar presentes en ella, estamos eligiendo regresar a nuestra esencia y abrirnos a una sabiduría que va mucho más allá de lo que la mente puede entender. No importa si vives en una gran ciudad o en un lugar rodeado de paisajes verdes, siempre puedes encontrar un rincón natural donde reconectar, un parque, un jardín, un árbol solitario, el cielo abierto sobre tu cabeza. Lo importante no es el lugar, sino la disposición de tu corazón para escuchar y dejarte guiar. Así que la próxima vez que te sientas desconectado, estresado o simplemente en busca de algo más, recuerda que la naturaleza está ahí, esperando. Ella no exige nada, no pide explicaciones, solo ofrece su presencia infinita y generosa. Conectar con ella es reconectar contigo mismo, con tu espíritu y con la vida en su totalidad. Y cada paso que das en la tierra, cada respiro de aire fresco y cada instante bajo el sol puede convertirse en un recordatorio de que eres parte de este milagro llamado existencia.